Eh bien bonjour à toutes et à tous, aujourd'hui petite vidéo prévention donc pour vous parler de la boutique Honor Airsoft, donc boutique située à Clé-Souilly dans le 77, une boutique vendant des répliques d'Airsoft mais aussi du matériel. Donc juste une petite vidéo prévention, n'achetez aucune réplique là-bas, ne laissez pas vos répliques en dépôt non plus, ils ne connaissent absolument pas leur métier. Ils passent leur temps à faire tourner des répliques en 11-1 alors que les répliques doivent fonctionner en 7-4. Les répliques à la fin ne fonctionnent plus et osent dire que votre réplique ne fonctionne plus, alors que quand vous l'avez apportée, elle marchait très bien. Donc voilà, grosse arnaque ce magasin, n'y allez surtout pas. C'est juste un petit message préventif, n'y allez absolument pas.